Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Паян эпӗ сире Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пресс-конференцийӗ ҫинчен, Раҫҫей министрӗ Шупашкара мӗн тума килни пирки тата камсем транспортпа тӳлевсӗрех ҫӳреме пултарни ҫинчен каласа кӑтартасшӑн. Эфирта пичет тишкерӗвӗ. Ҫу уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен 12-мӗшӗччен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсемпе вӗсене ертсе ҫӳрекенсем хула ҫывӑхӗнчи пуйӑссемпе, автобуссемпе тата маршрутлӑ таксисемпе тӳлевсӗрех ҫӳреме пултарӗҫ. Ку йышӑнӑва республика правительствин ларӑвӗнче Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 71 ҫул ҫитнине уявлас ыйтӑва сӳтсе явнӑ чухне ҫирӗплетрӗҫ. Паллах, ҫак йышӑну патшалӑхӑн транспорт организацийӗсене пырса тивет. Михаил Игнатьев вара пассажир турттаракан уйрӑм ҫынсене те ветерансене тӳлевсӗр лартса ҫӳреме чӗнсе каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗн сӑмахӗсене «Советская Чувашия» хаҫат пичетлет. Раҫҫейпе Чӑваш Ен патриочӗ пулнӑ май харпӑр хӑй тӗллӗн ӗҫлекен водительсене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисен паттӑрлӑхне хаклама пӗлекен кашни ҫыннах чӗнсе калатӑп. Эпир ветерансем умӗнче нихӑҫан татайми парӑмра. Правительствӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ тата тепӗр йышӑнӑвӗ пирки каласа хӑварар. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакан уйрӑм ҫынсене тӗпрен юсав ӗҫӗсем ирттерме тӳленӗ укҫана каялла тавӑрса парас йӗркене ҫирӗплетнӗ. Кама тата мӗнле ҫӑмӑллӑхсем пани пирки «Советская Чувашия» хаҫатра тӗплӗнрех вуласа пӗлӗр. Темӑна «Чебоксарские новости» хаҫат тӑсать. Хула ертӳлӗхӗ пуҫарнипе Шупашкарта ветерансене пулӑшас тесе харӑсах темиҫе акци иртӗ. Ҫу уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен вӗсем урӑх хуласемпе регионсенче пурӑнакан вӑрҫӑри юлташӗсене, тӑвансемпе ҫывӑх ҫыннисене телефонпа тӳлевсӗр калаҫма пултарӗҫ. Ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ветерансем валли Шупашкар тӑрӑх автомобиль экскурсийӗ пулӗ. Тӑххӑрмӗшӗнче вара ирхи сакӑр сехетрен пуҫласа йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ветеран водителӗ ҫула тухӗ. Акцие хутшӑннӑ автомобиль хуҫисем вӑрҫӑ ветеранӗсене Ҫӗнтерӳ кунне уявланӑ лапамсене, паллах, тӳлевсӗр илсе ҫитерӗҫ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов каланӑ тӑрӑх, пӗлтӗр Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине эпир анлӑн уявларӑмӑр. Халӑх паттӑрлӑхне ҫавра ҫулсенче кӑна мар, кашни кунах асра тытмалла. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ пирӗн историре ӗмӗрлӗхех мӑнаҫлӑ кун пулса юлать. Ҫӗнтерӗве фронтра та, тылра та туптаннӑ ҫынсен астӑвӑм кунӗ вӑл. Иртсе пыракан эрнен тӗп теми, паллах, республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ытларикун ирттернӗ пресс-конференци пулчӗ. Вӑл правительство ҫурчӗн 17-мӗш хутӗнче вырнаҫнӑ купол залӗнче иртрӗ. Мероприятие районпа республика тата федерацин массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекен утмӑла яхӑн журналист пухӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхне вӗсем вӑтӑра яхӑн ыйту пачӗҫ. Михаил Игнатьев вӗсене тимлӗн итлесе кӑранташпа палӑртса пычӗ, тӗплӗ хуравларӗ. Хыпар хаҫат калашле татӑклӑ ыйту, уҫӑмлӑ хурав. Вӑрҫӑпа Ҫӗнтерӳ кунӗ пӗлтерӗшӗ пирки те кӑсӑкланчӗҫ пресса ӗҫченӗсем. Манӑн аттепе ытти тӑвансем те Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пулнӑ. Ҫак кун пирӗн ҫӗршыври ытти ҫынсем пекех маншӑн та питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кӑҫал манӑн ывӑл Вилӗмсӗр полк акцие хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Вӑхӑт пулсан хам та унран юласшӑн мар-ха. Эрне пуҫламӑшӗнче республика Пуҫлӑхӗ сумлӑ хӑнасене йышӑнчӗ. Ҫул-йӗр тӑвасси, ӑна типтерлӗ те юсавлӑ тытса тӑрасси еплерех пулнине хаклама Раҫҫей транспорт министрӗ Максим Соколов килсе кайрӗ. Кун йӗркипе килӗшӳллӗн М7 федераци трассин ҫӗнӗ ҫул-йӗрне уҫасси пирки сӑмах пычӗ. План тӑрӑх вӑл ҫын пурӑнакан вырӑнсенчен чылай аякран иртсе каймалла. Максим Соколов министр ҫак объекта патшалӑхӑн транспорт тытӑмне аталантарасси программине кӗртме республикӑна пулӑшма шантарчӗ. Тӗплӗнрех «Аргументы и факты» тата республика ытти хаҫачӗсенче. «Грани» хаҫат Ҫӗнӗ Шупашкарти нумай ачаллӑ Моисеевсен ҫемйине ҫӗнӗ хваттере куҫнӑ ятпа саламлать. Вӗсем патне хӑнана пырса ҫӗнӗ йӑва хӑтлӑхне тӗрӗслет. Моисеевсен тӑхӑр ача. Ҫак кунсенче вӗсем пысӑк парне, хваттер уҫҫи илчӗҫ. Укҫи-тенкине вара республика хыснинчен уйӑрнӑ. Хаҫатра пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗнӗ Шупашкарти нумай ачаллӑ ҫемьесем кӑҫал татах та ҫӗнӗ пӳрт ӗҫки тӑвӗҫ-ха. Патшалӑх программипе килӗшӳллӗн хулари пысӑк йышлӑ ҫемьесене хваттерпе тивӗҫтерме тата 3 миллион ҫурӑ укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ, пӗлтерет «Грани» хаҫат. Умра пысӑк уявсем. Майӑн пӗрремӗшӗ ӗҫпе ҫуркунне уявӗ тата Мӑнкун. Часах Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитӗ. Хуласемпе ялсенче ҫынсем ҫанӑ тавӑрсах хатӗрленчӗҫ вӗсене кӗтсе илме. Пурнӑҫ ҫулӗпе хаҫат Элӗк районӗнчи Карман тени ялӗнчи халӑх ку енӗпе пит маттур пулнине савӑнсах пӗлтерет. Паллах, кунта ял старости Николай Петрович Ильин ӗҫе йӗркелеме пӗлнине асӑнса хӑвармалла. Сӑмах май, вӑл районта вырӑнти хӑйтытӑмлӑх кунӗ умӗн ирттернӗ конкурс ҫӗнтерӳҫи пулса тӑнӑ. Ырӑ ҫыннӑмӑрсем, эсир те ҫывхарса ҫитнӗ уявсенчен пӑрӑнса ан юлӑр. Пурнӑҫпа тан утас тесен вара хаҫат-журнал вулӑр. Пирӗн телерадиокӑларӑмсене итлеме пӑхма ан манӑр. Ҫакӑнпа паянлӑха вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.